1542, le pays de Morlaix, pour se protéger du feu des razzias de l'anglais, bâtit sur un récif des remparts, des créneaux, pour contrer les rosbifs, le château du taureau. Fortifié par Vauban, cet ouvrage martial devint au fil des temps prison, école de voile. Mais ce fier taureau, maintenant délaissé, est miné par les eaux, rongé par les marées. Les marées sapent ses fondations, elles n'attendent pas les décisions. Ces foutus monuments historiques. J'ai commencé, je fais partie des pionniers des classes de mer dans les années 72-73. Et je suis arrivé ici à Plogannou, et puis j'ai enseigné la voile. C'était mon premier métier. Avant de chanter, je suis moniteur de voile de métier. Et entre-temps, j'ai acheté un accordéon. Hein, et puis j'ai commencé à jouer de l'accordéon debout sur les tables au Café du Port d'Ibène. Hein, c'était dans les années 70-80. Et puis après 23 ans de classe de mer, j'ai abandonné les classes de mer pour ne faire que des spectacles. Voilà, un peu partout dans le monde, parce que où j'ai été le plus loin à chanter, c'est l'Australie, Jean-Paul Ferrec, le Brésil, la Guyane, le Canada, un peu partout. Mais aussi beaucoup dans le Grand Ouest, évidemment, ici. En solo, en duo avec Jean-Paul Ferrec, ou en trio, qui s'appelle Madelot Embordé, qui est un trio avec Jean-Paul et Ferrec et Patrick Audouin, tous les trois en faisant partie du célèbre groupe de poids de Brest qui s'appelle Les Goristes. Voilà. Faisant face à l'élément, le poignet soupir sur ses guides, comme d'abord au Morillon, tout bon breton godille. Les marins de Bretagne, sur toutes les mers, ont navigué, ont vu les pays de cocagne et toutes les façons de ramer. Honnêtement, pour la prestance, la vitesse et la direction, celle qui a la préséance, c'est la godille du breton. Faisant face à l'élément, le poignet soupère sur ses guides, des Côtes d'Armor au Morbihan, tout bon breton godille. La technique des rosbifs à l'élégance du crapaud, ils manœuvrent leurs esquives sous campus en courbant le dos. Pour qu'on ne vole pas leurs annexes, ils emportent un des avirons, ça laisse l'autochtone perplexe, pas le godilleur breton. Faisant face à l'élément, le poignet soupire sur ses guides, des Côtes d'Armor au Morbihan, tout bon breton godille. À Venise, Médine.